ndabaramukije canke ndabahaye mwiriwe bivanye naho umwe wese aherereye, nizere yuko muri amahoro. Nkiriwe ndatevya, reka ngire ko nk'umuryi w'igisahira. Hari umuntu ariko aratabaza. Uwo muntu ageze mu zabukuru, yitwa Barajingitwa Paulo. Avuga yuko afise imyaka irenga 80. Avuga yuko kino gihe atorohewe kubera inzara. Ati afise inzara idasanzwe kandi asanzwe agwaye na diabete. Mwumve umuntu agwaye diabete hanyuma agacagira inzara, hanyuma ubu akaba asembereye. Aravuga ati jewe ndi mu bibazo bikomeye cyane. Ati narituye ubushikiranganji bwo gushigikirana kugira ngo bamfashe, ariko nta cavuyemwo. Birumvikana yuko avugana agahinda kenshi. Rero reka mumwiyumviririze. Nyakubahwa, ndakwinginze umfashe je inzara iranyishe. Inzara iranyishe muri iki gihugu c'Uburundi ndabwiye. Nsabira umfashe je ndapfuye. Inzara iranyishe kukimpembura. Ntabarize je ndagiye. Ndabona ko byaje. Maze iminsi 3 takintu nshira ku muntu. None ndapfuye. Nyakubahwa, je mfise imyaka 84. Nta kintu na kimwe nshoboye. Naragwaye amadiyabete, narabuze n'amahera yo kwivuza. None nyakubahwa, ngire gute? Nimuntabare mumfashe, mungwanire je ndabona ko ngiye. Nta kundi nobigira, ndiko ndataka ntabaza. Jewe nyene ndaha mu Maramvya. Aha nyene ahantu bita muri Edeni. Mu Maramvya niho nicaye. Hambavu y'isengero ry'abakunzi b'umusaraba. Aha nyene yewe ndaha mu Maramvya. Narituye leta iramburira kugira ngo imvuze. Indwara zabaye umurengera, amaguru sintambuka, naramugaye, ndaho nicaye, singira n'utumfungura. None abanyakubahwa, jewe muza nabo mukaraba honje, mukaraba nuko meze. Nta kintu na kimwe reka nshoboye, nta n'ikintu kugira ngo comfasha mfise. Oya, abo naho bansembeje baragira bahanyake ngo bikoteshereze udufaranga, nanje ntatugira. Sinzi aho mba na hatoye. Ndiha ngomba kuzahava nja kunyagirwa n'imvura ngaha mw'ibarabara. Yego banyakubahwa, aha uwumva antabariza yuraje kunyegera, nawe nyene afise uburwayi bw'intandara ntashoboye. Nanje navuga ati ndarushe ndahevye, agomba guheba. None niwe ariko arantabariza, nawe muza mukaraba nuko mubisanga nkuko ndiko ndababarira. Nta kuzi kumvise kanige, nta n'umuryango n'umwe mfise hambavu yanje nogira ngo antabarize atavunye. Nyakubahwa, mbaha mu Maramvya hambavu y'urusengero rwo muri Edeni rwo kurya kane. Uciye kw'ibarabara riva ahantu bita ku Ntare niho mba, kandi ntihayoberanye ni hambavu y'urwo rusengero nyene. Voilà. Rero bantu b'Imana, ubwa mbere na mbere bwobwo nagomba ndabashimire cyane kubona mwama mwitwararitse canke mwama mwafashe nkama igikorwa cyo gufasha bagenzi bacu badutabaje. Hari umutamakazi mwigeze gufasha, umutamakazi wo mu Maramvya nyene. Nagomba ndabashimire cyane kubona mwarashoboye gufasha uwo mutamakazi. Kare yari afise isura imeze ukuntu, hanyuma mumaze kumufasha tukaba twaciye tubona afise isura y'umunezero. Rero nkuko mwamye mubikora, nkuko mwamye mugamburuka, nuko subira mugende murabe Mutama Paulo
mumushikeko mumusuhuze hanyuma ico Imana izoba yabashoboje mukimufashisha. Banyakuba icyo nsaba leta n'amakungu bangarukiye nta kintu mfise kingarukirako none ngiye gutega banyakuba ngira inzara ngira ubugwayi ngira no kubura aho mba byose binteraniyeko none akazi bari bampaye babwire bakanyaka nako ngo ndakarihe ntagira n'akazi ntawoshobora akazi ngo ndakarihe ibyo byose binkoraniyeko none ngiye gutega banyakuba. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ico cose muzokorera uwo muntu muto muto muzoba mugikoreye jewe. Rero ico gitsibo uwo muhezagiro ni muwuce, ico gitsibo ni mugice mugende mushike kuri Pawulo mumufashe kuko batama nkaba ibi bifatanye na vya bindi tugize iminsi tuvuga duti abantu babayeho nabi ibintu ntivyoroshe. Abatama nkaba iyo batarose ubitaho canke ubashikako canke ubumviriza barashobora no aravye imyaka afise akaraba ukuntu atabaza akabura ikimutabara arashobora no kugira ivyiyumviro nyene akaregerwa n'ivyiyumviro ugasanga abenshi bariyahura no kwiyahura. Uko tubibona nuko hategerezwa kubaho politike itunganya ubuzima bw'abantu bageze mu zabukuru. Ivyo nivyo bikorwa mu za Buraya, birakorwa za Amerika, birakorwa za Canada n'ahandi. Ahari ubushake byose birashoboka. Iyaba uburyo bwibwa canke uburyo bukoreshwa mu bitagirira akamaro abanyagihugu bose bugaca bushirwa hamwe kugira ngo bufashe ababukeneye, voilà, biba bishoboka. Mugabo ubu ntibishoboka kubera iki? Kubera ivyari gufasha aba bantu bageze mu zabukuru bica bija mu mifuko y'ababandi ntiwe ndadondagura. Turasaba yuko mwoshika kumuraba mukahishikira mugafata amafoto muri kumwe mugafata video muri kumwe. Pawulo ameze neza yabonye abuzukuru, yabonye abagenzi, yabonye yironkeye inshuti. Imana ishimwe yuko yatabaje kandi ndazi neza yuko mushikako kandi muramufasha nkuko mwabikoze. Umuntu afise agahuzu, umuntu afise utwo gufungura, umuntu afise agafaranga na morale. Reka morale irakenewe bantu b'Imana, morale irakenewe. Abantu bo batama nkabo nukubatera morale, ugasubira ukabatera morale bagatwenga wampaye inka bagatwenga, voilà. Batwenze haba hari ikintu kinini cane uhinduye mu mubiri wabo, voilà. Ubwenge buraheza bugasubira mu kibanza, bwa bwoba bugahera, voilà. Akumva yuko atahuwe, akumva yuko ari mu bandi. Nuko rero nkuko mwabikoze, akanimero kiwe akanimero mushobora kumuronkako, murashobora kumuhamagara canke murashobora gutuma akana k'amaguru kakamushikira hakiri kare canke naho mukishikirayo. Ndazi yuko hariho ababa ngaho mu Maramvya murishikirayo ni ku 14 iruhande y'urusengero, niko yavuze. Nuko rero ndizeye yuko ico gikorwa mugikora mu bwizigirwa, ariko ntivyobuza nuko naho wowe uri Makamba canke uri Ngozi canke uri Gitega canke uri Bubanza canke uri mu Cibitoke, voilà, canke uri muri diaspora, voilà, uri muri Zambia, Amerika, Canada, ntivyobuza yuko ushobora kurungika akana k'amaguru kakamushikira Pawulo ukazubona ariko aratwenga. Dusabe yuko mwebwe mwifuza, mwebwe mwumva mwoshika kumuraba Pawulo, tubasabe yuko muzotwereka amasanamu mwagiye kumugendera munezerewe. Nuko reka tugaruze umunezero Satani yatunyaze Pawulo. Satani ariko yamunyaga umunezero, ariko gerageza muhashike n'ukuri kw'Imana, mumugarurize umunezero tuse tubone Pawulo ariko aratwenga muri kumwe,
Pawulo yagaruje umunezero, nta rindi hangiro dufise ni ukugaruza umunezero mu bantu. Nuko muhezagirwe, mwarahezagirwe. Ishure ry'abarundi bose ni ishure ribategurira guca bugufi, guhariranira, gusubiza hamwe iterambere hamwe no kuroranirwa. Tubandanye urugendo maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze.